Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Vandredi 26 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon i prezant Prezidan Patrick Herminie en kopi rapor sa komisyon lo deroulman eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki ti fer an Septanm e Oktob sa lannen. Chairman Komisyon Elektoral i osi prezant rapor lo kondwit eleksyon 2025 avek Speaker Lasanble Nasyonal, ki en legzizans konstitisyonnel. Apartir le 12 Zanvye lannen prosen, car park kot restoran Fishtail pou rezerve zis pour taksi ek bann bis touris, e larantre sa bann veikil dan por pou osi ganny kontrole dan en fason pli strik. Nou pas lo bann detay. Prezidan Patrick Herminie in resevwar en kopi rapor eleksyon ki ti fer an Septanm e Oktob sa lannen. Se Chairman Komisyon Eleksyon, Wendy Didon, ki'n prezant Prezidan Herminie avek en kopi rapor eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Pour sa rankont State House, Madanm Didon ti akonpannyen par trwa komisyoner eleksyon e sef zofisye eleksyon Manuela Amesbury. Madanm Didon i dir ki eleksyon ki'n fer in kout anviron 33 milyon roupi e ki zot rapor ki pou enn piblik i kouver diferan laspe eleksyon e osi propoz plizyer rekomandasyon. Dapre lalwa eleksyon, Komisyon Eleksyon i annan 90 zour apre en eleksyon pour prezant zot rapor. Prezidan, de son kote, li in remersi nou pour bon travay ki biro eleksyon in fer e kot tou bann diferan pei, sirtou bann gran, gran pei, in felisit Sesel pour lademokrasi ki'n ganny renye atraver rezilta eleksyon e atraver lafason ki eleksyon in pase dan Sesel. Bann key highlights i lo diferan nivo. Par egzanp, bann lamannman ki bezwen ganny fer dan lalwa eleksyon. E sa i normal, akoz en eleksyon dan en pei i vivan, dimoun i evolye, i annan diferan pwen ki ganny met devan, diferan defi ki ou fer fas avek atraver eleksyon. E la i fer nou realize pour dir nou bezwen amann lalwa. Letan mon dir lalwa, i konstitisyon, parti politik e menm lalwa eleksyon li menm. Epi i annan lo kote bann staffing, rekritman bann staff, ki annan pour fer avek pa zis zot rekritman, me zot formasyon, zot devlopman. Akoz de pli zan pli nou nepli kapab fer eleksyon zis par zis recruit dimoun vitman, vitman, e dir annou al fer eleksyon. I annan sa eleman formasyon ki bezwen ganny fer, i annan bann travay ki bezwen ganny fer osi avek bann parti politik, avek medya, ki mon profite zisteman la pour remersi medya pour tou sa bon travay ki'n ganny fer. I annan pour fer avek lozistik, la nou pe koz bann ballot papers, printing, bann landrwa ki nou fer eleksyon, tou sa bann sa, i annan bidze, ki en pwen kle, administratif osi, bann diferan lekipman ki nou bezwen sanze, nou bezwen amelyore. Ou'n koz lamannman dan lalwa eleksyon. Kwa ki bann lamannman ki zot pe propoze? I annan diferan lamannman, me sa mon ava les pour nou plizoumwen asize, diskite, e apre, letan i ava vin en pe pli formel, en pe pli kler, ki nou bezwen diskit avek nou bann stakeholders, bann parti politik, nou bezwen al dan tou bann distrik, parey konman nou ti fer pour sa enn la. E la nou ava asize, nou ava vwar, OK, sa i bann lamannman ki'n ganny rekomande, e kot nou ava nou pou kapab vreman fer sa lamannman. E swivan sa rankont State House, Prezidan Herminie in donn son reaksyon atraver en kominike lapres. Prezidan Herminie i dir ki konman en kandida ki'n partisip dan eleksyon, i satisfe avek profesyonalizm e lentegrite Komisyon Eleksyon. Prezidan Herminie i dir ki zour rezilta eleksyon ti anonse, i ti imedyatman resevwar plizyer mesaz felisitasyon avek bann dirizan mondyal e ki sa i montre ki Sesel pe ganny obzerve e ki lakominote enternasyonal i respekte kredibilite prosedir elektoral. Prezidan Herminie i dir ki i pou regard atantivman bann rekomandasyon e dan sa rapor, in alors reafirm son langazman pour siport Komisyon Eleksyon pour amelyore e ranforsi prosedir eleksyon, vi ki eleksyon i fondamantal dan prezervasyon lademokrasi. Komisyon Eleksyon in osi koz lo plizyer lezot laspe eleksyon, tel ki sa lensidan kot en voter English River ti vwar dan izolwar en papye vote ki ti'n fini marke e en let ki ansyen Prezidan Ramkalawan ti'n ekri Komisyoner Eleksyon e ki ti pe sirkile lo medya sosyal, e osi rapor bann obzervater eleksyon. De trwa lensidan ki'n atir latansyon dimoun pandan sa dernyen eleksyon. Premye, i sa ballot paper ki ti'n fini ganny tik kot English River Polling Station. Mon mazinen Komisyon Eleksyon in bezwen fer en lanket, eski sa i en eleman dan sa rapor e kwa ki in montre an term kwa ki'n arive sa zour? Lo nivo sa case ti ganny met dan lanmen lapolis. Lo nivo lapolis, zot ankor pe fer zot lanket. Me lo nou nivo, si zot ti swiv byen, akoz nou ti fer nou travay louvertir e verifikasyon bann sorting out of ballot papers. Lo nou nivo, tou bann ballot paper in tally, e sa i montre pour dir sa ballot paper ki ti'n ganny tik, tre probableman i annan en dimoun ki'n zis kit son ballot paper dan booth, e kot la, evantyelman, se sa ki nou'n vwar. Akoz tou nou bann ballot paper in tally, napa problenm. En lot lensidan ti annan, se sa let ansyen Prezidan ti'n ekri Komisyon Eleksyon e sa let ti ganny leak lo medya sosyal. Ki lanket in montre lo la? Bon, sa let ki'n ganny leak, i, ki mon kapab dir, parey konman ou vwar, i annan son stamp lo la. So, definitivman, in bezwen sorti kot biro eleksyon. Me selman nou, lo nou kote, letan nou fer nou bann prosedir, nou pa'n nobou kapab vwar kote, ki mannyer ki sa in ganny leak. I annan diferan fason ki kapab, me selman nou, lo nou nivo, tou sa ki nou'n fer, nou pa'n vwar ki mannyer in ganny leak. E bann obzervater enternasyonal e menm lokal, zot in fini remet zot bann rapor avek Komisyon Eleksyon? Zot in plizoumwen soumet zot rapor preliminer, ki zot ti osi fer li Eden Island. Me zot main rapor i pa ankor ganny soumet, e sa i normal, ordinerman zot annan en serten dele letan, nou pa ankor resevwar ziska prezan. E Chairman Komisyon Elektoral, Wendy Didon, in prezant rapor lo kondwit eleksyon 2025 avek Speaker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta. Sa i en legzizans konstitisyonnel. Rapor i revwar kondwit bann parti politik e kanpanny, evalye prosesis elektoral e fer rekomandasyon pour amelyor lazistis e lefikasite dan bann eleksyon alavenir. Speaker Ernesta in fer resorti potansyel kolaborasyon ant Lasanble Nasyonal ek Komisyon Eleksyon lo linisyativ ledikasyon voter. Antretan, Speaker Ernesta in osi fer kozri avek anbasader Kiben Sesel, Aida de la Caridad Guerrero Zuniga. Bann diskisyon ti konsantre lo fason pour ranforsi korperasyon parlmanter e bann linisyativ pour ranforsi kapasite lezislativ. Lezot size ki ti ganny diskite i ti enkli bann lesanz edikasyonnel e profesyonnel ant bann etidyan Seselwa ki Kiba e bann profesyonnel Kiben ki isi Sesel. E reform, nou pas lo travay Konsey Minis. Reform dan sistenm lasante ki enkli retir lalwa Lazans Swen Lasante i parmi bann desizyon ki Konsey Minis in aprouve dan son rankont sa semenn. Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis e Civil Service, Margaret Moumou, i dir ki en nouvo striktir pou met servis lasante direkteman anba Minister Lasante, i ava amelyor rann kont e ede adres bann defi ki lontan i la. Nou konnen pour dir nou annan nou the Healthcare Agency, ki li i an se moman responsab pour lopital, hospital services, primary healthcare, secondary healthcare, e even pour al aletranze pour bann care ki pli, ki nou, nou pa pe kapab provide isi Sesel. Minister Lasante, gouvernman in konstate pour dir sa striktir i pa ti pe kapab fini deservi byen zot responsabilite akoz tro bokou keksoz anba en sel striktir, tro bokou presyon anba en sel striktir. Prezan ti pe annan defayans, defayans retar, defayans petet difikilte pour bann travayer Minister Lasante zot menm deliver lo zot mandate. So, ki gouvernman in deside pour annan en lot laranzman. So, en lot laranzman pour healthcare dan Sesel, e ava annan basically policy, stratezi avek accountability konman en departman. Polisi i ava dan en departman dan li menm, e i ava annan li son PS, e i ava annan li son bann direkter zeneral ki ava fer policy making, monitoring, pour ensure ki bann dimoun i ganny the right policy, the right tools pour zot kapab delivre lo zot travay. Apre i ava annan departman healthcare services, ki li anba li prezan i ava annan son diferan, li osi, divizyon, anba son PS i ava annan son diferan divizyon, sa ki pou get primary healthcare, i ava get pour li, sa ki pou get hospital, i a get pour li. So, separ sa bann travay ki avan HCA ti war li, tousala i tonm anba li pour fer. E son striktir pa ti permet li kapab delivre a la oter ki neseser. So, en departman ki li, i pe focus zis on the policy making, zis on the monitoring, the accountability side. So, olye menm antite, so i ava annan bann diferan divizyon prezan. E sak divizyon i a responsab en laspe. I sipoze ede pour fast track care e servis an zeneral. Lot desizyon se ki Public Health Authority i a ganny expanded pour li vin en institute, koz i a pe fer resers, i a pe annan son lalwa pour ensure health security dan nou pei, me selman osi fer resers e monitoring, et cetera. E Konsey Minis in osi aprouve ki Seychelles Tourism Board, STB, i ganny reetabli konman en antite endepandan ki responsab pour promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik, tandis ki Departman Tourizm pou konsantre lo polisi e regilasyon. Ki nou'n remarke, anba minister, minister i responsab for policy making, savedir ki bann polisi gouvernman anver sa sekter touris. Be letan tou ti ganny met ansanm, ki marketing ti ganny met ansanm, i fer ki petet i annan, i met presyon lo polisi avek lenplimantasyon polisi. So, minister i fer polisi, STB i enplimant polisi, STB i fer sa marketing, sa branding, pour kapab kontinyen pous Sesel devan, pour kapab reste azour avek bann konpetisyon ki annan dan lemonn, e pour nou kapab kontinyen promot nou sekter touris dan Sesel. So, letan sa Bill i ava fini pas Lasanble e i ava ganny aprouve, prezan ava met an plas pour kapab i annan bann staff ki zot, pour le moman, zot pe fer marketing anba minister, zot ava ganny transfer avek STB. Sa bidze ki zot ti pe servi a ganny transfer avek STB, e STB ava kapab fer travay marketing pour touris Sesel. Akoz zot ki basically ti pe sey fer sa konponan marketing, so zot ava transfer e zot ava antre anba en striktir ki ava dedicated pour marketing. E li, Minister Touris, Departman Touris, li ava reste avek son core team ki a fer policy making avek monitoring. Board i ava ganny made up of private and public sector representatives, e of course, bann dimoun ki konn tourism, ki konn marketing, et cetera. E apre, anba board i ava annan en CEO, e apre i ava annan bann travayer ki pou fer sa promosyon touristik. E Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon pour sipor gouvernman pour Sri Lanka dan sa moman ki sa pei i ankor pe fer fas avek lefe siklonn Ditwah ki ti frap zot mwan pase. Sesel pou osi donn Sri Lanka 100 000 dolar Ameriken pour siport bann zefor imaniter. Nou annan nou bann etidyan laba, nou annan kat etidyan laba, e nou'n ganny rapor pour dir zot byen, zot in ganny led, sa ki'n bezwen evakye dan son lakaz akoz ti pe ganny lefe flooding, zot in kapab sorti, zot tou zot byen. Nou konnen pour dir Sesel ek Sri Lanka, nou annan en relasyon tre pros, annan kantite Sri Lankan ki'n travay dan nou sistenm piblik, bokou, bokou letan dan ledikasyon, dan sistenm legal, etsetera. So pour nou, pour gouvernman Sesel, i enportan ki nou vin dan led Sri Lanka, letan Sri Lanka i dan bezwen. Nou konnen pour dir nou annan bokou Seselwa ki al fer tretman medikal osi Sri Lanka. Alor, i annan bokou aktivite ki pe ganny fer. Kekfwa zot in vwar pour dir i annan bwat ki'n ganny mete dan bann diferan landrwa stratezik pour kapab anmas bann kontribisyon avek manm piblik. Air Seychelles in ganny mobilize pour kapab anmenn sa bann kontribisyon evantyelman Sri Lanka. Alor, Kabinet yer in deside ki Sesel pou fer en kontribisyon 100 000 dolar a gouvernman Sri Lanka pour kapab ede fer fas avek sa bann dezas. Pou osi annan diskisyon avek larme e lezot lazans esansyel isi Sesel pour regarde ki mannyer nou kapab asiste avek dimoun ki ava kapab ale pour donn koudmen Sri Lanka li menm. Nou ava konpran ziska prezan i annan apepre 1.4 milyon dimoun ki pe ganny afekte par sa flooding ki'n arive. Ok? So sa i kontribisyon ki Sesel in fer, e pour nou sa i enportan pour nou solider avek en pei zanmi, Sri Lanka e Sesel. E detay lo trwa lezot laprouvasyon Konsey Minis pou pase dan nouvel demen. Apartir Lendi le 12 Zanvye 2026, car park kot restoran Fishtail pou rezerve zis pour taksi avek bann bis touris. Larantre taksi ek sa bann bis touris dan por pou osi ganny kontrole dan en fason pli strik. Tou larestan transpor pou bezwen servi nouvo parking Lotorite Por ki Sef Egzekitiv sa lotorite, Sonny Payet, i dir pou reste gratwit pour sa prosen 3 mwan ziska ver lafen Mars lannen prosen. Msye Payet i dir ki sa i anliny avek kanpanny pour redwir konzesyon trafik dan lavil, sirtou la ki SPTC in osi demar en nouvo servis bis ki anmennen e tir dimoun dan rezyon Lasose. Sa parking avek 256 plas i osi fer provizyon pour dimoun avek dezabilite ek moter e i pou sirveye par kamera CCTV. Nou annan bann meeting sa semenn avek DMC, avek cargo operater ki servi nou bann zil. E nou'n eksplik zot, zot in tre byen konpran dan fason pour nou avans devan. Ki vedir, akoz sa landrwa i pe vin en konzesyon enorm lo semen ki pe bar bann dimoun, menm si zot pa pe servi inter-island quay, ki zot anvi traverse pour al dan en pwen, pour al dan en lot, i vin en problenm pour zot. E nou bezwen met en pe lord, met en pe kontrol, e nou bezwen osi dir ekel sa bann operater kote zot pou park. DMC ki li responsab pour anmas son kliyan oubyen delivre son kliyan, i annan landrwa partikilye ki ganny earmark pour sa aktivite spesifik. Nou osi nou konsyan ki annan taksi operater ki donn en servis, nou bann taksi anrezistre, legal ki donn sa servis, ki nou ti annan en meeting en pe letan, ou kapab dir en 3 semenn de sela avek zot, zot ti'n met zot konsern avek SPA, ki i annan bokou problenm. E zot pou ganny en landrwa partikilye ki ganny dezinyen devan kot Fishtail, ki pou kapab servi anmas zot kliyan. Pour sa bann antre nou, oubyen bann ki pe ekout mwan, ki zot servi sa fasilite terminal, zot ti a war ti annan en drop-off ki ti ganny kree letan sa terminal ti ganny fer, ki pa'n vreman met a litilizasyon. E nou pe al servi sa drop-off konman en landrwa access pour bann transpor kapab vin drop zot dimoun sorti e park an deor. Mon met a latansyon tou dimoun, i pou annan baro, i pou annan sekirite, i pou annan dimoun ki pou annan permisyon, par egzanp, annan en bann kliyan pour nou ki pe operate par deryer sa baro, dan ka Silhouette Cruise, dan ka bann cargo operater li menm, ensidswit, zot pou annan bann pas partikilye pour zot kapab montre le moman ki zot antre dan sa baro pour sekirite kapab les zot antre e sorti. Me tou bann lezot manm piblik ki anvi park, zot pou bezwen servi parking SPA, ki a sa moman, parey in ganny dir dan mon press conference ansanm avek SPTC, i free pour 3 mwan. Apre sa parking, i annan sekirite a plen tan. E eski i annan landrwa kot ou kapab kit transpor overnight, oubyen par egzanp, bann dimoun ki al en weekend Praslin, oubyen semenn La Digue, whatever, ki anvi kit zot transpor la? I en posibilite sa? Toutafe, i en posibilite, i en legzersis, en diskisyon ki nou'n vwar, e menm nou annan demann avek bann Digwa, bann dimoun Digwa ki annan zot transpor lo Mahé, ki zot napa landrwa pour mete. Nou deza, mon departman kot SPA ki ansarz biznes, ki an diskisyon ek sa bann dimoun pour zot kapab kit zot transpor dan menm larepons ki ou pe poz, ki ou'n poz ou kestyon, ki annan sekirite, ki ou al en semenn, ki ou al en weekend, ou transpor i reste la dan safety. Be apre ler pour konmans peye, zot i annan en lide deza? Nou deza pe travay lo en fee abordab, i pa lezot fee ki nou pe vwar ki tou bann lezot parking i annan. I en fee ki vreman, vreman rezonnab, e nou ava adviz zot tre byento e ki sa fee, e kwa sa fee. Nou ankor pe travay avek nou bann departman, sirtou dan Minister Transpor, pour vwar konbyen nou kapab fer keksoz ki soup, keksoz ki akseptab, ki affordab pour tou manm piblik. Sa semenn, Rachel Dudley in kondann 10 an prizon dan lanmor son manman, Rosie Bistoquet. Dudley ti'n ganny sarze pour mert dan sa ka kot le 21 Desanm 2021, son manman ti mor e dapre alegasyon kot li, i ti'n agres son manman fizikman. Pledwari avoka ladefans Basil Hoareau, i dir ki menm si lanmor ti'n ariv en serten letan apre sa lagresyon, letopsi lo lekor Madanm Bistoquet in montre ki in mor akoz manze ti'n bous son pasaz respiratwar, ki vedir i ti'n toufe lo li menm. E la, dan plas mert, sarz kont Rachel Dudley in vin omisid. Pour fer rapel ki Rosie Bistoquet ti en manm proporsyonnel dan 7enm Lasanble Nasyonal e i ti en ners kalifye par profesyon. Gouvernman in ozordi anons lapwentman son reprezantan lo board direkter Indian Ocean Tuna Limited, IOT. Reprezantan gouvernman i enkli Peter Sinon, Astrid Tamatave e Sharifa Morel. Sa bann manm in ganny apwente pour 3 an. E se avek sa size ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.